عسلامة مرحبا بكم. عندي برشا ما جيتكمش لايف اليوم ان شاء الله باش نحكيو على لي زيرور à éviter dans le MLM business. قبل ما نبداو je vais vérifier قاعدين تشوفوا فيا وتسمعوا فيا ولا parfait. Alors, donc, كما قلت لكم اليوم باش نحكيو على les erreurs à éviter dans le MLM business. Donc, للناس اللي ما تعرفش MLM business ولا peut-être يعرفوا l'activité ما يعرفوش اللي هي تسمى MLM business. Donc, le MLM business هو c'est le multi-level marketing. دونك تستعمل فيه برشا شركات في تونس وفي العالم كيما باغ اكزومبل في تونس عندنا فوريفر، عندنا ارفيا، عندنا تابروير، عندنا توا جونيس جلوبال، عندنا ارفيا، فما في العالم فما اتومي، فما وورد جلوبال نتورك، فما امواي، فما نيوسكين، فما برشا beaucoup de marques اللي يخدموا بالام ال ام. Donc le MLM c'est un système de vente de produits ou d'équipe. Donc تدخل في l'équipe, tu dois être parrainé par une personne, تدخل في l'équipe نتاعها تولي تبيع les produits نتاع المارك هذيك ومن بعد tu dois انت زاده construire ولا former ton équipe à toi. ودونك قد ما يبيعوا هما قد ما تربح انت. donc c'est un système de multi level marketing. Donc normalement كي قلت لكم forever ولا ارفيا normalement راكم فهمتوا. donc باش نحكيو توا على les erreurs à éviter. باش نحكيو على 5 erreurs à éviter pour réussir ton MLM business. Alors la première erreur à éviter اللي هي vendre du rêve. برشا نشوفهم قاعدين ils vendent du rêve les personnes qu'ils contactent. Donc par exemple انا بديت عديت beaucoup d'expérience كيما هكا يكلموني يقولوا لي اسمع اجا البلاصه الفلانيه pour te proposer une idée de projet مربحه على الاخر وباش تشيخ عليها. والا par exemple dernièrement une personne m'a contacté, elle m'a dit j'ai créé mon propre business وماذا بيا كان تعطيني l'avis نتاعك concernant ce business. j'ai dit avec plaisir. من بعد لقيت اللي هي elle me propose du MLM وفما زاده اللي يقول لك عندي opportunité طياره واو راك باش تشيخ عليها باش تدعي لي من بعد. donc essayez d'être clair dans vos messages quand vous recrutez des personnes. ما تبيعوش الاوهام للناس. دونك ما تعليوش سقف التوقعات على خاطر قد ما يطلع سقف التوقعات على قد من بعد لا بيرسون elle va être démotivée. donc soyez clair. Oui, le MLM, j'aime bien le MLM, نشجع الناس انها تخدم le MLM, mais tout en étant clair dans le message, que ce soit dans le recrutement ou dans la communication. على خاطر زاد هذه حاجه من الحاجات اللي خلت le MLM في تونس يقعد comme un revenu supplémentaire ولا une activité supplémentaire, alors que j'ai beaucoup de clients برا فرنسا في بلجيكا في beaucoup d'autres pays francophones اللي le MLM عندهم ولا مهنه ولا une profession. donc ولاو ناس ils sont spécialisés dans le MLM mais qui donnent vraiment de leur temps et de leur énergie pour ce travail là. donc نصيحتي لهنا soyez clair dans le message, soyez clair dès le début. qui تكلم une personne pour l'inviter à un meeting ou à rejoindre ton équipe, sois clair من الاول اللي هو c'est le MLM, tu vas rejoindre mon équipe وراني باش نفسر لك اكثر à travers le meeting هذايا. B, deuxième erreur اللي هي ne pas accepter le refus. ولهنا نشوف برشا يتقلقوا كي تقول لهم لا alors que هو normalement في les formations اللي صاروا chaque personne qui a rejoint une équipe
normalement يعرفوا اللي parmi 100 personnes tu peux avoir un taux d'acceptation de entre 3 et 10%. Et vraiment 10% c'est un taux maximal. Donc maintenant tu contactes 100 personnes وكلهم يقولوا لك اي donc برشا باش يقولوا لك لا. ولهنا il faut accepter le refus وتستعملوا لمصلحتك انت. تقول لي انت كيفاش نستعملوا لمصلحتي؟ هي قالت لي لا ما نحبش je rejoins ton équipe. Eh bien c'est très simple. يلزم تسألها علاش. Pourquoi tu as refusé? شوف le motif نتاعها de refus. شنو اللي خلاها elle ne rejoint pas ton équipe? Est-ce que elle est contre le MLM? Est-ce que société ما عجبتهاش? Est-ce que ما عندهاش وقت? Peut-être elle n'aime pas ce genre d'activité. Peut-être ما عجبهاش les arguments تاعك tout simplement. ou elle les arguments تاعك ماهمش مناسبينها. Donc انت لهنا tu dois savoir le pourquoi باش من بعد تحسن في الديسكور نتاعك وتحسن في السبيتش نتاعك. Donc, acceptez le refus ou استعملوه لمصلحتكم نتوما. Troisième erreur اللي هي برشا قاعدين ils dévalorisent le concurrent, ils dévalorisent les autres marques de MLM. نعرف اللي فما des sociétés ils se voient meilleurs, ils se voient خير من الناس الاخرين, خير من les marques الاخرين alors que il faut pas dévaloriser les autres marques ou les autres concurrents, même si ils sont pas des concurrents directs, même s'ils sont des concurrents indirects ou تحس روحك انت في شركة ما خير, ne les dévalorise pas. Ou dernièrement j'ai été contactée par une personne qui m'a dit je souhaite avoir ton avis sur le business. بعد طلع MLM كي طلع MLM قلت لها راني j'ai pas le temps pour le MLM, j'ai testé قبل و je suis pas faite pour ça. Donc j'ai refusé, mais من بعد كي قلت معناها كي حكينا على le fait اللي هي je vais vendre des produits ou je vais créer une équipe ou former une équipe, قالت لي ليه احنا ماناش المارك الفلانيه والفلانيه ما نحبش je cite les marques, mais elle a cité deux marques موجودين في تونس. احنا ماناش المارك هذوكم. On n'est pas là pour former des équipes voilà pour vendre, on est là pour recommander. Donc لهنا صحيح elle utilise un autre terme mais avec un but ultime اللي هو la vente ou elle معناها rejoindre son équipe et par la suite former une équipe NAZ. Donc لهنا نحب نقول chaque personne qui est en train de recruter, qui est en train de former une équipe, ركز في les arguments اللي يخصوا السوسيتي نتاعك, ما يهمكش في الاخرين. معناها حط الانرجي نتاعك والوقت نتاعك في السوسيتي نتاعك, في الحاجه اللي باش تعملها انت, في الريكروتمون نتاعك, في الفونت نتاعك. ne perds pas ton énergie avec des arguments, des contre-arguments par rapport aux autres concurrents. كي العادة نقول direct ولا indirect, même si انت يظهر لك ماهوش un concurrent ليك انت, eh bien non, c'est un concurrent. tant que الناس قاعدة تشري وقاعدة elle rejoint les équipes نتاع les marques الاخرين راهم يتسموا des concurrents زاد كيف. donc وحاجة أخرى حتى côté éthique, il faut respecter ses concurrents, il faut respecter les marques اللي موجودين في المارشي. donc voilà, donc تلهي في l'activité نتاعك, تلهي في روحك انت وما يهمكش في الاخرين. نتعداو للquatrième erreur اللي هي avoir un discours standard. نعرف اللي chaque personne qui est en train de former une équipe عندها une liste d'arguments. c'est normal وهذاك اللي يلزم يكون عندك une liste d'arguments, اما ما تخرجهمش مع الناس الكل. il faut savoir avec qui tu es en train de parler. شكوني la personne اللي تكلمتها, شكوني la personne que tu as contacté, صاحبتك ولا une amie ولا من الفامي ولا عبد ما تعرفوش. مهما كان يلزم تعرف لا بيرسون هذيك شكون. تكتب في ورقه شكون لا بيرسون هذيا, اسكو لي فام فويي, اسكو لي مامون, اسكو عندها une activité, عندها une société, c'est une chef d'entreprise, والا فريلانس, والا امبلويي, ولا ما تخدمش. donc
كل بروفيل من هذم عنده لي زارغومون اللي باش تستعملهم معاه. دونك دو بريفيرونس يكون عندك لا ليست d'arguments mais aussi la liste des personnes que tu vas contacter. كل وحده tu écris قدامها شكون هي لا بيرسون هذيا، شنو هما لي زارغومون اللي باش يمشيو معاها. سي نورمال مانيش باش نكلموا العباد باش نقولوا كلام هكاكا ولا دي زارغومون اللي عندنا الكل، لا يلزمنا يكون ستركتوري، نعرف شنو باش نقول، نعرف شنو باش نقنعها. دونك انا الحاجه اللي que je vais proposer elle est légale ومانيش حاشمه منها وكل، دونك je dois réellement structurer وما نكذبش على العباد وما نبيع لهمش الاوهام. دونك حاجه اخرى اللي تري تري امبورطونت، اما نحاولوا ما تطمعوش العباد، مش حاولوا ما تطمعوش العباد، معناها ما تقولوش راهي سي اون سوسيتي بليونير وكي يقول لك لي امان انت ما تقبلش تدخل في سوسيتي بليونير. وي ما نقبلش ندخل في سوسيتي بليونير، معناها مش على خاطر لا سوسيتي اللي بليونير انا باش نكون بليونير، نو ردوا بالنا. دونك راهو اي سوسيتي توا بليونير ينجم غدوه تطلع سوسيتي خير منها. دونك اي ستارت اب اليوم تنجم تكون خير من السوسيتي البليونير عام ولا عامين القدام. دونك ne dévalorisez pas les gens, ne dévalorisez pas les marques. Donc voilà, ما تطمعوش العباد tout simplement. Donc voilà, donc ce quatrième point, juste une dernière chose, c'est parmi les critères اللي باش تحطهم par rapport au cible ou la personne que tu vas contacter. شوف est-ce que هي déjà خدمت مع خدمت du MLM ولا ما خدمتش. donc كي تقول لها انت كي نرجعوا شويه للبوان اللي قبل le fait de dévaloriser les marques، كي تقول لها انت احنا مانيش المارك الفلانيه والفلانيه، شكون قال لك انت اللي هي ما خدمتش معاهم هذيك ولا اكطويلمون ماهيش قاعده تخدم معاهم. دونك ديك انت معناها باش tu vas donner des contre arguments على اون سوسيتي اللي لا بيرسون ديجا خدمت معاها، ما عادش باش يكون فما ثقه. دونك ما عادش باش تبني ريلاسيون دو كونفيونس بينك وبين لا بيرسون هذيك. دونك ما يهمكش في العباد، ركز في المارك نتاعك وركز في السيبل نتاعك ولي زارغومون اللي يمشيو معاها، si elle est si la personne connaît le domaine ou pas aussi. نمشيو للcinquième erreur اللي هي ne pas avoir une offre claire. Donc là نقول لكم expliquer clairement le système ou اعطيو حتى le nom de la marque. ما فماش علاش تخاف، معناها la personne qui m'a contacté, j'ai demandé le nom de la marque et le nom de la société à plusieurs reprises وما جاوبتنيش. ما فماش علاش معناها تخاف، معناها حسيت on dirait معناها يبيعوا في حاجه interdite ولا حاجه alors que ليه معناها راهي le MLM business c'est parmi les business les plus معناها réputés وناجحين في العالم. معناها ما فماش علاش انت تخبي اسم المارك، بالعكس قول للعبد هذيك اسم المارك. peut-être هو il va faire des recherches, il va voir des témoignages باش تشجعه اكثر، il va être plus impliqué plus motivé باش يحضر معاكم الميتينغ ويبدا بالحق تزيدوا ان بلوس في الميتينغ هذاك، مش يدخل معناها قطوس في شكاره كيكا لا عندنا ميتينغ يجي احضر معانا ولا حاجه طياره حاجه واو، لا معناها ça se fait pas هذايا. Donc soyez clair, كونوا clair في الطلب نتاعكم. la personne que vous allez contacter شنو مطلوب منها، est-ce que باش تبيعك هو، est-ce que elle va rejoindre ton équipe ou elle va former une équipe زاده. معناها حتى les termes que vous choisissez كونوا clair فيهم، معناها ما تقولهاش non tu vas recommander le produit alors que هي ok elle va recommander le produit mais réellement elle va le vendre. معناها elle va essayer de le recommander pour le vendre par la suite, elle va essayer de recommander la marque pour qu'elle forme une équipe. Donc soyez clair. كما قالت مايا توا تكتب قالت la clarté c'est la confiance. exactement c'est la confiance. tant que انت tu n'es pas clair ونحس انا personnellement حسيت on dirait معناها يبيعوا في حاجه interdite. ما تجيش هكاك. soyez clair, soyez معناها ayez une offre claire معناها selon la stratégie نتاعك. est-ce que c'est pour former une équipe à cacao ou pour vendre le maximum de produits ou soyez clair.
Donc voilà, comme maintenant les 5 erreurs à éviter dans le MLM business. Inch'Allah نكون فدتكم نعاودوهم. Donc les 5 erreurs. Donc il faut pas vendre du rêve, il faut accepter le refus, il faut pas dévaloriser les autres marques, il faut pas avoir un discours standard avec tout le monde et il faut plutôt avoir une offre claire et il faut être clair avec la personne recrutée. Donc, نصيحة في الآخر, un petit conseil pour le recruter et pour le recruteur. Donc pour le recruteur, كما قلنا ما تبيعش الوهم للناس, plutôt معناها حاول tu vises des personnes اللي ما عندهمش خدمة, وحتى كان tu as visé des personnes اللي عندهم خدمة déjà ويخدموا des employés ولا des chefs d'entreprise, معناها سوا كلير معاهم اللي هما يلزم ياخذوها en tant que خدمة قارة زاد عليهم هما ويعطيوها من وقتهم ومن الانرجي نتاعهم. وكيف كيف لو ريكروتي راهو يلزم تعطي من وقتك ويلزم تعطي من الانرجي نتاعك. انا جي دي كليون اللي هما وقتهم كامل يعطيوه للملام بيزنس نتاعهم ونجحوا وقاعدين يليوتيليز في دي زوتي اللي ينجحوا البيزنس MLM نتاعهم كيما les réseaux sociaux par exemple, كيما la création de contenu. Donc il faut pas juste vendre les produits ou bien inviter à rejoindre l'équipe, بالعكس créer du contenu باش معناها pour impliquer les gens, pour باش تفيدوهم بالمعلومات ولا بالبرودوي هذاك. Donc voilà, créer du contenu et donner de votre temps et de votre énergie. Voilà, donc les 5 erreurs à éviter dans le MLM business. نشوف شوية les commentaires. Oui, tout à fait, d'accord. Il faut connaître la cible, exactement. Donc, يلزم تتعامل معاه en tant que شركة. هذيك الشركة نتاعك ولا البيزنس نتاعك ولا الاكتيفيتي نتاعك, يلزم تعرف السيبل نتاعك وتعرف شكون تحب تسيبل وشكون يمشي معاهم لو MLM وشكون يحبوا يخدموا MLM أكثر. peut-être الناس اللي ديجا قاعدين يخدموا في MLM donc مستانسين بالدومين هذايا. peut-être الناس اللي qui sont femmes au foyer ولا des mamans au foyer. peut-être نجم يكون un style de business اللي يمشي مع الناس اللي عندهم des sociétés déjà ولا qui sont en activité. Donc ça dépend de la nature d'activité. Donc, alors, il faut personnaliser son approche. Exactement, il faut personnaliser son approche, sa stratégie, sa cible. Donc, ils ont تعرف أنت la stratégie نتاعك شنية. Est-ce que صحيح فما الفونت والريكروتمون, مي انت اكثر الوقت نتاعك لشنو باش تعطيه؟ اسكو للفونت ولا للريكروتمون؟ Le monde a changé, exactement, le monde a changé. Donc الناس تحب تلوج sur internet, تحب تشوف شنو قاعدين يحكيو على الماركه هذيك. pourquoi pas. واذا انت عندك ثقه في الماركه نتاعك ما فماش علاش tu caches le nom de la marque ولا tu caches le process ولا le système. Voilà, donc clarté égale confiance, exactement. Donc voilà كملنا. donc الناس اللي مازالوا ما جاوش للجروب privé Facebook Je monétise mes talents, allez-y, donc rejoignez le groupe. Prochainement il y aura une nouvelle série de vidéos Inch'Allah pour monétiser vos talents. Donc à très bientôt.